Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, хәерле бәйрәм кичләрендә котлаулар программасын башлыйбыз. Алдагы тәбрикләү хатын тыңларга Зинира ханымны чакырып калабыз. 8 апрель көнне безнең гаиләдә зур бәйрәм. Яраткан тормыш иптәшем, кадерле әниебез Мухитова Зинира Мөхәммәтнур кызының гомер бәйрәме, алтын юбилее. Аны күркәм бәйрәме белән кайнар котлыйбыз дип башлана хат елларында. Ул безнең терәгебез, таянышыбыз, үебезнең нуры. Зур ихтияр көчле, уңган, гади, ярдәмчел, кешелекле, гаилә дип яшәүче кадерлебезнең матур сыйфатларын санап бетерерлек түгел. Ул булганга үебез ямьле, чиста, күңлебез тыныч, аның кулыннан килмәгән эше юк. Озак еллар бер жан, бер тен булып кызыбызны үстереп, олы тормыш юлына чыгарга булышып, аның шатлыкларына куанып, бер-беребезне яратып, санлап, саклап, сәламәт тигез тормышта бәхетле булып яшәсәк иде. Язлар гына бүләк итәдер ул. Бу дөньяга синдәй затларны рәхмәтләргә кушып кабул итче йөрәктәге барлык назларны. Иң изге матур теләкләр белән сине яратып тормыш иптәшең Марсель, кызың Ралина дигән әлеге котлау хатында. Рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа.
8 апрель көне Татар Кондозы ауылында туып, Баулы шәһәрендә яшәүче безнең яраткан сиңлебез Мухитова Зинира Мөхәммәтнур кызының алтын юбилее. Ул 30 ел Баулы нефть идарәсендә оператор булып эшли. Эшендә зур ихтирамга лаек рәхмәт хатлары, рәсми почет тактасына куелуы, аның үз эшенә бик җитди карауын, эшен төгәллек белән башкаруын раслый. Сиңлебез бар яктан да уңган, иратлар башкара торган эшләрне дә җайын белеп башкаруы, аның көчле хатын-кыз икәнен күрсәтеп тора. Киң күңелле, эшкерсез, гади, тырыш, ярдәмчел, туған жанлы сиңлебез белән горурланабыз. Аның күрсәткән ярдәмнәрен санап кына бетерерлек түгел. Барысы өчен дә зур рәхмәт сиңа. Без апа белән сиңел, әти-әни без әйтеп калдырган васият сүзләрен һәр вакыт күңелебездә йөртәбез. Туғанлыкның зур төшенчә булуын балаларыбызга да аңлатырга, тырышып, туған булып яшәү үлгесен күрсәтергә тырышабыз. Сиңлебез безнең балаларны үстерүдә дә зур ярдәм итте. Икенче әниләре булды. Бүгенге көндә киеубез Марсель белән кызлары Ралинаны үстерәләр. Тормышлары матур, тыныч. Ходай Тәгалә аларга сәламәтлек биреп, кызларының бәхетен күрергә язсын. Кадерлебез, барыр юлларың уң, күңелең тыныч, алдагы тормышың бүгенгедән дә матур, якты булсын. Һәр вакыт шулай яш булып кал. Қанатланып бір қайтасы иді, бала шақның гүзел иліне, рәхәтләнеп изреп алыр идік бишек жыры әнкей кейіне. Жан тартмаса, қан бит бізні тарта, туғанлық ол ерек түрінде, бір-бірі бізнің қадірлерін біліп, туған болып қалық ғымырге. Ин изге матур тілеклер білен, жизнен Мирғалим апаң Тәнзиле, сіңілерің Ойгүл Ландыш, апайың Адел дейілген әріге қытлау қатында. Бәхет шатлыкларға күнді Озымыш мен бит сені Білігені көптәннән бірге өрдек Сүтілмәсілік етіп Туғанлық жіпілерді күлерден Екәу біз бит кішілі екәу болғанда Біз бит екәу йоқын туғанда Сен сіңілі кіші мила бұл жерден Папам дейет дәшен бит менде Шатлықларда ортақ қайғыларда Бәхетлебіз екеу болғанда Екеу біз бит кішілі екеу болғанда Біз бит екеу йоқын туғанда Сен сіңілі кіші мила бұл жерден Папам дейет дәшен бит менде Шатлықларда Миңа бәхет бүләк икән тормыш яры җиргә Нәк сине туғансың язмышыма Шиксіз рәхмәтләрім Син сердәшім дустым туғаным Икәу біз бит кішілі икәу болғанда Біз бит икәу яқын туғанда Син сіңілі кіші мила бұл жерде Дәшен бит менде Шатлықларда ортақ қайғыларда Бәхетлебіз екеу болғанда Жылар мұңнар бізні мәқбейләген бір тілеклер Ойлар қиялар үшер үшін
ата қойғаннар Екен біз бетті жүлейке ұлғанда Біз бетейке ұйақын тұғанда Сесілі кәші мила бұл жерден Бақаны дейе дәшен бетмінде Шат мұсылар да ұртап қойғаларда Бәқітілі біз екен ұлғанда Бәқітілі біз екен ұлғанда Шен бетінде Шатмысыңлар да ұртап қойғарда Бәқітілі біз екеу болғанда Бәқітілі біз екеу болғанда Құрметлі Зинира ханым, зәңгәр экраннар алдынан китерге ашықмағыз әлі. Олдағы тәбіреклеу хатыда бары тек сізге бағышланған. 8 апрель күні біздің үшін яқын болған дұстыбыз, класташыбыз Мұхитова Зинира Мұхаммед Нұр қызы өзінің ұлы бәйрәмін 50 яшлық юбилейін белгілеп өтеді башлана хат елларында. Сиңа ғұмірнің ең ұзынын, бәхіднің ең зұрысын, шатлықларының ең ұлысын еліпіз. Яқты алтаңнар, зәңгер көклер сенің көңіліңіне әр шақ яқтартсын, балқытып тұрсын. Таң жиллерінің назлысы, жан тынышлығы, шексіз бәхітлер, ішінде зұрдан зұр ұмышлар, яқшы көтерін кекейіп, юлдаш болсын сиңа. Әр вақытта да шулай шат, күліш езлі, езге көңілі болып қал. Олға табада шатлықта, қуанышта, бәхітте ешерге ясын сиңа. Мен еше қадірлі біз. Ортақ жемішігіз қызығыз Ралинының көңіл жылысын тұйып, игіліклерін көріп, шатлықларына сүйініп, тұрмыш іптәшің Марсель білен пор қанатлар болып, тұрмыштан ем табып, бір-бірігізге тірек керек болып, бір-бірігіз үшін яқын болып, тұнышлықта, мұллықта, тегізлікте, бәхітлі тұрмышта ғынер кешірігіз. Әр күн сені құтлап, құяш шықсын, сені назлап, желдер есінер, ешау матурлығы еме болып, күн артынар, күннен өтсінлер. Көңіл көгін әр шақ ояз болсын, шетлеп өтсін сағыш, бұршылар, нықлы сәрмәтлік юлдаш болсын, оннан қадірлірек нәрсе бар. Тоған күнің юбилейін білен, шын көңілден сені құтлайбыз, сәрмәтлік шатлық қуанышлар, көңіл тынышлығы. Тілейбіз. Ең матур тілеклер білен класташларығыз Гүлісе, Рәфие, Лейле, Гүлнар, Сәрие, Нәфисе һәм Әлфие дейілген әлігі құтлау хатында. Қарбір туар күнің, сетсін бәқіт күлтәсін. Туған күнің, туған күнің, күңілің әдәр түзітәсін. Сенің қарбір туар күнің, сетсін бәқіт күлтәсін. Ойыны күлкі үзілмәсін, сайлы табы нарында Чәй ұрталары ғына бит Өміріңі календарында Туған күнің, туған күнің Күңілің әдәр түзітәсін Сенің қарбір туар күнің Сетсін бәқіт күлтәсін Туған күнің, туған күнің Күңілің әдәр түзітәсін
بخت